Le berger, venu s'assoupir sous un laurier, fut surpris de l'entendre murmurer de douces paroles. « Que tu es donc heureux, berger. Ton âme solitaire est satisfaite dans ce cadre paisible. Tes moutons te laissent vivre en paix. Ainsi tu peux contempler ce paysage et vivre libre le reste de ton âge. J'étais belle et fraîche autrefois. Écoute mon récit, et tu comprendras comment je me retrouve plantée là. Je courais dans cette montagne rocheuse pour échapper à l'homme qui me convoitait. Apollon, quel cruchon! À l'approche de ce ruisseau que tu vois à tes pieds, je me sentis soudain envahi par une torpeur. Mes pas se ralentirent pour finalement stopper. Mes jambes s'allongèrent en creusant au fond de cette terre caillouteuse, puis s'enracinèrent, sans fin. Aujourd'hui encore, je ressens la douleur des cailloux que je frôle de mes radicelles. Ma peau, si fraîche et souple, m'a ensuite tiraillée, elle s'est épaissie, craquelée, bosselée, pour enfin m'entourer de rigidité sur toute la surface de mon corps. J'ai cependant en mémoire une sensation plaisante. Elle concerne mon feuillage. En même temps que mes jambes s'enfonçaient dans le sol, mon visage s'élevait vers le ciel. Quel bien-être de sentir ma tête se décomposer et se multiplier en de nombreuses branches. Elle se développe d'ailleurs encore aujourd'hui, à l'infini. Quel plaisir, chaque matin, de respirer le parfum de mes feuilles. Comme j'aimerais partager ces instants précieux avec un ami. Voilà pourquoi le berger apporte chaque jour sa présence à son ami le laurier. Apollon, divinité de la lumière et des arts, était, comme chacun sait, beau comme un dieu. Il jouait de la lyre et taquinait les muses. Il eut un jour la mauvaise idée de se moquer d'Éros, le joufflu, petit dieu de l'amour. Celui-ci, pour se venger et pour lui prouver son pouvoir, le rendit raide amoureux de Daphné, qui refusait tous les prétendants que son pauvre père lui présentait, et Apollon, comme les autres, excédé par l'assiduité, pourtant accompagnée à la lyre, avec laquelle Apollon la poursuivait, elle obtint d'être transformée en arbuste, le laurier. Apollon reporta son amour déçu sur l'arbre lui-même et jura d'orner son front et sa lyre de feuilles de laurier, qu'on nomma désormais laurier d'Apollon. On en couronne encore les poètes, disciples d'Apollon, et les vainqueurs de jeux poétiques ou sportifs, ainsi qu'on le faisait à Rome pour les empereurs victorieux, ou à Paris pour Napoléon. Ces champions dont on ceint le front de laurier, on les appelle lauréats. Asclépios Esculape, fils d'Apollon et dieu des médecins, est aussi représenté, arborant le laurier portant ses baies. On a pris l'habitude de nommer les médecins fraîchement diplômés, et, à l'instar d'Esculape, couronnés de baies de laurier, baccalauréat. Le mot a subsisté pour désigner le diplôme lui-même, suivant une tradition qui faisait dire à Sophocle dans Oedipe roi « Les nouvelles sont bonnes, si j'en crois à son front cette couronne avec toutes ses baies ». Les médecins de jadis faisaient grand cas des vertus prophylactiques de la plante et l'utilisaient dans de nombreuses prescriptions, en particulier pour composer le bouquet garni qu'ils plaçaient dans le bec des masques censés les protéger des miasmes durant les épidémies de peste. Sans doute savait-il qu'à Athènes, dire « je porte un bâton de laurier » signifiait qu'on ne craignait aucun maléfice. Ces propriétés médicinales exceptionnelles sont de nos jours bien oubliées. Qui utilise encore l'huile de laurier, le vin de ses baies ou ses feuilles comme tonique, résolutif, antiseptique et même insecticide ou insectifuge? Aux anciens, le laurier procurait l'esprit de prophétie et l'enthousiasme poétique. C'est après avoir mâché des feuilles vertes de laurier que Pythie, la prêtresse d'Apollon à Delphes, délivrait ses oracles.
Ce pouvoir divinatoire, on le retrouve dans la pratique qui consistait à en glisser une feuille sous l'oreiller. On voyait en rêve celui ou celle que l'on épouserait. Si cette vidéo vous a plu, merci de cliquer sur le pouce et n'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne.